saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 13 ma mwei wa kelĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmanyĩsya. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Akiete mũsyĩ 2027, Kalonzo easya ena mũĩkĩĩo wa kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ kũũ aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kwosany'a koti mbingĩ kuma kwĩ ene nthĩ. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President Ruto ayenda President aeke kũkonia silikalĩ mbĩtũku na kũvalũka kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Makueni measya nĩmekũendeea na kũsukumĩĩa maendeeo ta waki wa malelũ wodinĩ syonthe kauntinĩ ĩĩ. Na ta nzĩa ĩmwe ya kũmina mũnyao na nzaa kũya Kitui, mũvĩa wa kũkitana na nzaa na mũnyao nũkwaka mĩng'eto ya milioni 31 ĩla ĩkũtethya andũ mbee wa 7,000. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla namba itũ ya SMS ĩla nĩ 23915. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, easya kĩvĩla kya ũpresident no mũvaka kĩkoka ĩlembetanĩ ya Ũkamba mwakanĩ wa 2027, aiweta kana oyu vai kĩndũ kĩtonya kũmũũngamĩa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Aineenea kũya kauntinĩ ya Embu, Kalonzo nĩwaweta kana e na mũĩkĩĩo akakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũũngamĩa mwĩao wa ndĩvi sya nyũmba thooa mũnini. Kũu aitũla mũtĩ silikalĩ ĩngĩ kwa kũtuma ene nthĩ manyamaa kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩtye ene nthĩ kumana na ndĩvi mbingĩ sya koti kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka. Aineenea ndambũkanĩ yake ĩla watwaĩĩsye ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ kũkomana na ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũmathuthya meyĩandĩkĩthye. Jiandikisheni kwa Wiper. Mũnini ũũ wa president wa tene nĩwamaĩkĩĩthĩsya aatĩĩi make kana we yu nĩwĩyumĩtye na akeethĩwa ĩlevenĩ kulanĩ syũkĩte sya mwaka wa 2027 kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aiweta ĩtina wa kwĩtha ekalĩte siasanĩ kwa ĩvinda ĩasa, ena ũtonyi wa kũtwaĩĩsya nthĩ ĩĩ na mbee. Hakuna mtu Kenya hii kiongozi hajui Kalonzo ni nani. Na tusaidiana, lakini wajiandae 2027. Wangapi wanasema tuende mpaka kwa debe? Wangapi? Nataka nione. Because lazima nilete hii kitu nyumbani. Si ni kweli? Wangapi wanasema tulete kiti hapa nyumbani jamani? Wangapi? Basi lazima tuungane pamoja. Hatuwezi kulala, ndugu zetu wa Embu, wa Eastern Province, wa Kenya wenzangu. Nione uchumi ikiharibika, na hali nina uzoefu, nina njia ya kusaidia Kenya hii. Aineenea kauntinĩ ya Embu, Kalonzo nĩwamaĩkĩĩthĩsye ekali asu kana nĩwĩyũmbanĩtye na kũmatha kana ketha akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, kĩndũ kya mbee nĩ kũvetanga mwĩao wa kwosany'a koti wa nyũmba sya thooa wa nthĩ, kana ĩla ĩkwĩtwa housing levy, nũndũ nĩw'o ũvinyĩĩie mwene nthĩ kwa oyu. Walioko sasa mamlakani, kazi yao ni uporaji. Sema uporaji. Wanapora hata mifuko ya wale ambao wanachanga pesa yao kupitia every month payslip. Hata askari hawa wanaotulinda hapa, ukiwauliza pesa ngapi wanapata kwa mshahara, hiyo bahasha imekuwa nyembamba zaidi. Sasa hata mapasta wameanza kuambiwa, "Hebu tupatie idhini, namba ya waumini wako ni wangapi, unatoa sadaka kiasi gani?" Unaona hiyo? Na huku kuna uhuru kuabudu, unataka pia kutoa ushuru maombi. Hata wanasema bomoa bomoa kila mahali, housing tax, kodi ya nyumba. Alafu nimeona hapa moja wamejaribu pale, lakini unauziwa 4.9 million, unalipa miaka 30 na unatozwa ushuru kwa nguvu, upende usipende. Utamu wa kutoa kodi ni kutoa kwa hiari yako, sio kulazimishwa. Nilisema mimi, Mungu anijalie niwe rais wa sita, first, ile inaitwa executive order ni kutoa ushuru huo wa nyumbani kabisa, ndio watu wapate angalau nao. Kavindanĩ kau ndongoi ĩĩ ya Wiper nĩyalũa mũtĩ vanene silikalĩ nũndũ wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ, aiweta maũndũ amwe ala yĩthĩĩtwe ĩyĩetea mwene nthĩ nĩmekĩĩte ngalama yoo ya maisha kwĩtha yĩ ngito mũno, ũkethĩa mayĩyĩka maũndũ ma vata, o ũndũ ũmwe na kũmanenga mawatho ala ũkũweta ta ma ũvũngũ kũla kwĩ mwene nthĩ. Si muliambiwa nyinyi hii serikali itakuwa ya mama mboga? Nani anajua State House iko wapi? Ai, serikali ya mama mboga. Yaani watu hawajui hata kudanganyana mchana. Si ungejua usiku wadanganye watu. Ati itakuwa vijana ya bodaboda, mkaambiwa mtaletwa electric motorbike. Imefika Embu? Yaani ile ya kuchaji na stima. Hii yenyewe mlionao mafuta iko juu zaidi. Lazima tutarudisha kila kitu kuwa sawa vile Kibaki na mimi tulikuwa tumepanga. So the time has come tuseme enough is enough. Na kusema, unajua tulikuwa tukisema punda amechoka. Sasa punda wacha kuchoka, ameanguka chini na mzigo. Ĩngĩ ndongoi nĩyalũa mũtĩ vanene mũvango wa silikalĩ wa kwendekethya mbesa ila asyai maĩvaa sukulu ikaĩvawa na eCitizen, aiweta kĩĩ ta kĩndũ kĩthũku nũndũ ti asyai onthe maĩvaa visi wa sukulu kwĩsĩla mbesa, ĩndĩ o na asyai angĩ nĩmatwaa syĩndũ ta ngũ na kũthũkũma kuma sukulunĩ nthĩnĩ nĩ kenda syana syoo isome, na kĩĩ yu nĩ mũisyo kwoo. Wazazi wanalia, kila mtu anaumia, and therefore we have to correct this situation. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Joseph Kitheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũteti, nake mũtongoi wa Azimio Raila Odinga nĩwavũthĩĩsya vanene ũtongoi wake President William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana kwa kĩlungu kya mbee wa mwaka ũmwe ũtongoinĩ wake ethĩĩtwe ainengane itumi na kũkonya ũtongoi mũvĩtũku na kũvalũka kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Raila aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩwamwenda Ruto kũthũkũma kwa waĩlu na kũeka kũkonany'a kũvalũka kwa ũtongoi wake na silikalĩ mbĩtũku. O na wĩ o vo, ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwooneka mbũmbanonĩ sya kyama kya ODM ĩtina wa kĩlungu kĩasa, ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2022, vala mũtongoi ũũ waweta kana nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yumanĩtwe nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Musee. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, Raila Odinga, na ũla atianĩte na ndongoi sya kyama kya ODM, nĩwaweta kana President William Ruto ndaĩlĩte kũnengana itumi kĩla ĩvinda, ĩndĩ nĩwaĩlĩte ũthũkũma ene nthĩ. Aiweta kana vaiĩ silikalĩ ĩte mathiĩ, ĩndĩ kĩĩ kya Kenya Kwanza nĩ ũtũmĩi ũte mwaĩlu wa ilovia sya ene nthĩ, na ndaĩlĩte kwĩkala aitũla mũtĩ silikalĩ mbĩtu kwa kũvalũka kwa ũkwati. Sasa wewe unasema ati Uhuru ndiye alifanya peke yake. Wewe hukuwa katika hiyo serikali. Unaanza kulaumu Uhuru. Sasa ni mwaka moja na nusu tangu Uhuru atoke. Yetu ile baada ya miezi mitatu peke yake tulikuwa tayari tumepata pesa ya kutosha. Hii sasa ni miezi 18, bado nalaumu tu Uhuru. Huwezi la kwanza, la pili kuinuka, Uhuru alituachia hivi, Uhuru alituachia hivi, Uhuru alituachia hivi. Mbona hamusemi Uhuru alituachia highway, Uhuru alituachia hiki, Uhuru alituachia hiki? There is no nation that has been built on blame. Mũtongoi ũũ nĩwaweta kana mũvango wa ODM na ngwatanĩo ya Azimio kavindanĩ ka kampeini waĩ kũminana na mathiĩ kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ ĩtina wa kũlika ũtongoinĩ, vala wakonea ũtongoi wa Ruto na ũlũsani na ũla ũkũweta kana nĩkyo kĩtumi ene nthĩ maendee na kũũmĩsw'a na mũio wa kwongelewa koti. O na wĩ vo, ĩkomano yĩĩ yĩ ya mwanya ĩtina wa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, kwoneka ĩtina wa kĩlungu kĩasa ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka wa 2022 kũthela, vala Joho waweta kana nĩwĩyũmbanĩtye na nũtoetye kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mi nasikia wengi wanasema, "Oh, tuko kwa debe. 2027, tuko kwa debe." Mimi nawaambia hapa mchana, hata mimi, Hassan Ali Joho, 2027, niko katika debe la urais la Kenya. Na waelewe hiyo, kama ni mbaya, mbaya. Na kama ni noma, noma. O na wĩ o vo, Raila Odinga nĩwaweta kana ĩtina wa ũsakũani wa kyama kya ODM mwainĩ wa katatũ, makeetĩkĩlana na ũla ũkavikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aweta kana ũla ũkũnyuva makavikĩĩa kũmũkwata mbau. Kama ni Hassan Joho ndiye amekuwa nominated, nitamuunga mkono. Juu nimwambia Kalonzo, mimi naweza kuunga wewe mkono. Kama wewe ndio watu wamesema wewe unatosha, mimi nitaunga wewe mkono. Wakisema baba aendelee, si baba ataendelea? Si baba ataendelea? Hiyo ndio demokrasia. Tusiseme ya kwamba this position is reserved for Raila. Hapana. Raila is not indispensable. Mimi naweza kufanya kazi nyingine. Si naweza kufanya kazi nyingine? Naweza kufanya kazi nyingine tu. Sasa mimi si nishamfuata? Sasa huyu si ni baba yetu? Si mpaka nimwambie, "Baba, niangalie na mimi mwanayo kwa huruma, uniinue mkono siku moja useme, 'Hassan Joho, tosha.'" Kuna shida hapo? Kuna shida? Ama hamtaki nyinyi? Hamtaki? Wale Amwe ma ayumbe na atongoi kyamanĩ kya ODM vaa Mombasa nĩmamwenda Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nĩ kana kwovosya nthĩ ya Kenya. Wakae wakijua 2027 ni Raila Amolo. Mwonesheni kwa mikono, baba. Baba, twakupenda baba. Mtu ambaye anaweza kutukomboa si mwingine yoyote bali Raila Amolo Odinga, sio? Nani atakomboa Kenya? Raila Amolo Odinga. Nani Ũu woka kavindanĩ kala Raila Odinga na ndongoi sya ODM syakwatĩanĩa na ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwambĩĩsya mũvango wa kũũngamĩa masomo ma amanyĩw'a ana nthĩnĩ wa kĩla sukulu na ala maneekĩte nesa na ala makũvikĩa kũũngamĩwa masomo moo kuma Form 1 nginya Form 4. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩtiana na maũvoo makonetye ũteti, twĩamba ũkunĩkĩla maũvoo makonetye kaunti ya Makueni. Kavindanĩ kaa, mbunge ĩvingũie ĩvindanĩ ya katatũ kana third session, na memba ma mbunge ya Makueni nĩmaweta kana nĩmekũendeea na wĩa ũla wa kũlyaĩlya na kũsukumĩĩa maendeeo kauntinĩ ya Makueni. Ndongoi ya ala aingĩ na ũla nĩ Kyalo Mumo aiweta kana ĩseso ya kwaĩlya malelũ nthĩnĩ wa ward syonthe nĩyĩkũendeea ungu wa ũlyaĩlya wa mbunge ĩsu vamwe na mĩlati kĩvathũkany'o ĩla ĩvanĩĩwe nthĩnĩ wa budget. Mwene kĩvĩla wa nzama ya budget ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa Kako Waiya akenda makontrakta makatĩĩe mawĩa moo kũtavikĩte mwainĩ wa katano, kavindanĩ kala livoti syĩthĩawa itũngwa kũla kwĩ Controller of Budget kana mwĩki wa masavu ma silikalĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Ĩtina wa kuma ũthyũmũonĩ wa ĩlungu ĩnini kana recess, mbunge ya kaunti ya Makueni nĩsyokeie ũthũkũmi kwa ĩlungu ya katatũ kana third session. Amemba ma mbunge ĩno makĩathana ũthũkũmi wa mĩradi kauta kwa mwene nthĩ, wĩvo waki wa malelũ na masilanga katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Mũnene wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Honorable Kyalo Mumo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Tũlĩmanĩ, akĩweta kana mwaka mũvĩtũku ĩvindanĩ ya mbua, malelũ na masilanga mainaĩ matemeka, ĩndĩ kwa oyu wĩa ũũ nĩwambĩĩisye kũa kĩtini ĩseso ya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ya ũtemi wa malelũ ungu wa mũvĩa wa ũkui wa kaunti ya Makueni. Ethĩwe tĩisisya oversight malelũ maitũ. Na malelũ maitũ nũndũ wa mbua ĩla ĩnaendee Ngai ũnatũathimie nayo, nĩmaneethĩiwe manathũka mũno. Na ta mbunge nĩtũnatembeie malelũ maitũ ma ward syonthe syĩ 30. Na tĩnoona kweli malelũ nĩmeendee naĩ mũno. Na ĩyoo, waziri witũ, Engineer Choni, nĩwambĩĩisye wĩa ũsu wa matinga kĩla ward, na kĩla ward yĩna mbesa yĩkĩĩte sya malelũ. Kwoou nĩenda kũhakikishĩa ene nthĩ ma Makueni kana ũla waũni wa kwĩka nesa malelũnĩ, kwĩka nesa masilanga, nũkũendeea kwonekana kwambĩĩa yu kũendeea na mbee, nũndũ wa kwĩthĩwa kũinaĩ kũthũkũmĩka mũno malelũnĩ na masilanga ĩla kwĩ na mbua mbingĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa kamitii ya budget na masavu ya mbunge ya kaunti ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Kako Waiya, Dennis Musyoka, nĩwakũlya makontrakta makatĩĩe wĩa kenda matonye kwĩvĩka kũtavikĩte mweinĩ wa katano, kavinda kala methaa makĩtũnga livoti kũla kwĩ mũlũngi wa masavu silikalĩnĩ wa katĩ. Lakini mwĩsĩ, ĩvindanĩ ya December, kwĩ mbua titonya kwĩnza masilanga, titonya ũtema malelũ. Kwoou ta mũno kana myei ĩno ĩtatũ ya kuma January, kuma February, March na April, nũmũkwona ũthũkũmi mũnene, nũndũ already sites mbingĩ siminie ũnenganwa. Kwoou nĩw'o tũkwĩthĩwa tũtonya ũmbana our budget, wĩthĩe nĩtakũna development yonthe ĩla taminie kũ budget katika budget sitũ. Kyu mũkyona mwona a lot of spike ya implementation ya projects sithele syonthe, nũndũ nginya sithele. Na tũivika mwei wa katano nayo nĩtũkũlya ma contractors ala me site yuyu makũna wĩa kwa kĩthito nĩ kana wĩthĩe at least mamina kũva by May, nũndũ from May nĩmethwaa matatonya kwĩvĩka nũndũ w'o tũthwaa tũitũnga masavu kũla kwĩ control of budget. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twelekele kauntinĩ ya Kitui ĩtina wa amwe ma ma MCA kuma mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwĩvĩta mbee wa ngavana wa Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Malombe, kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ masyokethya syĩkalonĩ sya mbunge ĩsu. Yu ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nĩmamenda amemba ma mbunge ya Kitui kũneenanĩsya mũtalatala ũsu mbee wa kũũvĩtũkĩthya na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala ene nthĩ mananenganie nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu nĩmavĩtũkĩthw'a. Kĩĩ kyumanĩtwe na kwĩthĩwa nzama ĩla yolootelwe nĩ ngavana wa Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Malombe, yose mawoni kuma kũla kwĩ ene nthĩ kũkonĩa ũtavi wa kĩthangathĩ Kitui, yaandĩkie livoti ĩvĩtũkanĩte na mawoni ala ene nthĩ ma Kitui manenganie. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo. Ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũthyũũka kauntinĩ ya Kitui kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa livoti ĩla ĩnatũngĩthiswe kũla kwĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩ komiti ĩla ĩnaseũvĩtye yose mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui. Ĩtina wa komiti ĩĩ kwĩthukĩĩsya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩmanaleanile livoti ya komiti ĩsu meiweta ta ĩnanenganie livoti kĩvathũkany'o na ũndũ mendekethetye. Vala ene nthĩ aa maendee na kwĩĩa mbunge ya kaunti ya Kitui ĩvindanĩ ĩkũsyokethya nthĩnĩ wa syĩkalo syayo, yambe kũneenanĩsya mawoni ma ene nthĩ ala mananenganie mate kũatĩĩa livoti ya komiti ĩsu ĩnaseũvĩtw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, ĩla maweta ta yanenganie livoti ĩte na mawendekethyo moo. Kĩthangathĩ kya Kitui nĩtwĩsĩ nesa ki nĩkyo ũthwii wa mwene nthĩ, na kĩ ũthwii wa mwene nthĩ kĩisyoka kĩkuwe ũtukũ, kĩkuwe vate ithini ya mwene nthĩ. Mwene nthĩ we mwene etiwa va? Mwene nthĩ akatetheka ata? Na mwene nthĩ county government ĩkamũtethya ata? Twĩthĩaa twĩsĩ twĩsakũana ũtongoi wa ngavana. Ngavana nĩ kũka kũtethya andũ. Mwene nthĩ aasya ndakwenda societies ino iiseũvw'a, nĩkwĩthĩa task force ĩla yaseũvisw'e ĩvinda yĩla nĩ ngavana yathi katika kũya ground, ĩla yeekie public participation, andũ nĩmaleile na maasya menda mwene nthĩ atetheke nĩ kĩthangathĩ kyake. Kĩthangathĩ kya Kitui nĩtwĩsĩ nesa ki nĩkyo ũthwii wa mwene nthĩ, na kĩ ũthwii wa mwene nthĩ kĩisyoka kĩkuwe ũtukũ, kĩkuwe vate ithini ya mwene nthĩ. Mwene nthĩ we mwene etiwa va? Mwene nthĩ akatetheka ata? Ũũ wĩũka ĩtina wa amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩvĩta mbee wa ngavana Julius Makau Malombe kana masyokethya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩmeũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu na kũtw'ĩka mwĩao, vala amwe ma ene nthĩ makũweta kwĩthĩa me na wia vatonyeka mbunge ya kaunti ya Kitui ĩkavĩtũkĩthya mũtalatala ũsu kwĩanana na wendi wa komiti ĩla meũtũla mũtĩ ta yendie ũvĩtũkanu na wendi woo. Manjaribu kũvĩtũkĩthya sand bill ĩsu vaa Kitui, vethĩa maandamano manene mũno. Kwoou ve mini executive ya Kitui ĩla ĩna ngavana na county assembly ya Kitui nĩ compromised. Me na mĩw'ano ma kũtetheanĩsya kũtava kĩthangathĩ kĩno, mwene nthĩ we mwene atiwe athia na kĩngelete kũu mbũsĩnĩ, na kĩu nĩtwalea ta mbunge la Wazalendo, sauti ya mwene nthĩ, Kitui County, twalea vyũ. Ene nthĩ aa menda ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ ũnengelelw'e kũla kwĩ mwene nthĩ, no kana kunĩka na viasala ũũ ĩndĩ ti cooperatives, o tondũ komiti ĩla ĩnasovetwe nĩ Ngavana Julius Makau Malombe ĩnendekethetye nthĩnĩ wa livoti yayo. Kĩthangathĩ vinya w'onthe nũtũngwe village, katika village level, vala kĩthangathĩ kĩĩ kĩtavawa. Ũtũngwe vuvu, nĩ kana nĩthĩe nĩtwatetheka kwa nzĩa ĩmwe na kwa nzĩa ĩla ĩngĩ. W'o andũ ma Kitui, kĩthangathĩ kitũ nĩkyo ũthwii witũ. Na ĩla kĩthangathĩ kĩĩ kĩũseũvĩsw'a SACCOs tũtesĩ kũla syumĩte, twĩkĩte ũvenwa. Kũu nĩtũkwenda maivingũa mbunge ya assembly, mekĩe kibao mbele, yes, kana mwene nthĩ nĩwoleanile na kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa sand bill. Ene nthĩ aa meweta kwĩthĩa malelũ manangĩtwe nĩ maloli ala meũtwaĩĩsya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, ve na vata wa mwĩao ũũ kũseũvw'a no kana kũtangĩĩa malelũ Kitui. Tũnoonie ma MCAs maineena makwasya kana masyoka mbungenĩ kĩndũ kya mbee nĩ kũvĩtũkĩthya sand bill. Kũu nĩtũkũlya, mekeke wendi wa Ngavana Malombe kĩla ũkwenda meke, nĩ kenda kĩthangathĩ kĩĩ kĩthi kĩkoune andũ atatũ kana mũndũ ũmwe. Twasya kana wasya wa mwene nthĩ kaunti ya Kitui, mapendekezo ala twanenganie nĩmatĩwe mo. Twĩkwenda kwĩw'a ve na corruption ya kĩthangathĩ katika kaunti itũ ya Kitui. Kũu ta wasya wa mwene nthĩ, tũmwĩthukĩĩsye na tũmũsyaĩĩsye, na kĩla kĩũthi kuma vaya. Ĩngĩ nĩmenda mbunge ya kaunti ya Kitui kũlũnga ũthũkũmi wa ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩanana na katiba, ĩndĩ ti kũleela kĩandanĩ kĩu kwa kĩla maweta nĩvatonyeka kaunti ya Kitui ĩkalika kĩvindunĩ kĩnene ethĩa mbunge ya kaunti ya Kitui ĩkavĩtũkĩthya mĩtalatala kwĩanana na wendi wa ũkava wa silikalĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tyo nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ene nthĩ ma Kitui kũkitana na mũnyao na nzaa. Yu mũvĩa wa kũkitana na mũnyao na nzaa nĩ wa kana nĩwĩkwaka mũng'eto wa kĩmanzi kya silingi milioni 31 ũsĩnĩ wa Mwania ũla wĩ wodi ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui. Mbee wa ene nthĩ 7,000 nĩmekũtetheka na mũlati ũũ, na ala mekalaa wodinĩ sya Waita Nguni na wodi ya Kyuso. Ene nthĩ measya mũlati ũũ nũkũmatetheesya kwambĩĩa kũĩma kwa kũtũmĩa nzĩa ya kũng'ithya vala me mantha kĩw'ũ. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi. Oneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi kavindanĩ kala wavika ũsĩnĩ ũũ kũthũima ũthũkũmi ũla ũendee, ovisaa mũnene ũvongenĩ ũũ wa kũkitana na mang'alata Wenda National Drought Management Authority, NDMA, Hared Aden, nĩwaweta nĩ mũradi ũvanĩĩwe ũtethye ene nthĩ mbee wa 7,000 kuma wodinĩ itatũ sya Mwingĩ. Within the next 6 weeks. This project is benefiting three wards, that is, Kyuso Ward, Nguni Ward, and Waita Ward. During the normal time, it will benefit about 2,000 people, excluding the livestock. But during the drought, severe drought, it will support about 7,000 people. The cost of the project is about 31 million, and it's through a partnership between the local community who provided land, also they are providing labor, the county government is providing the technical support, and the national government, because this is a national government project, together with the EU, they have provided that 1 million to complete this project. Aden nũkũweta serikali ta yosete na ũito kũkitana na mang'alata kwĩsĩla kwĩnza mĩradi ya kĩw'ũ yĩvo mĩng'eto ũndũ ũmwe na mĩradi ĩngĩ kũndũ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya. And if you want to address issue of drought, you need to address the issue of water. So this is one of the projects the government, the national government has undertaken. We have undertaken a number of projects within Kitui, but this one of its kind. This is not an ordinary sand dam. We have several components within. We have with the sand dam, the pipeline extension. We are extending pipeline about 6 kilometers from here. Also, we have got a tank, a reservoir of 100,000 cubic meters. Also, we have a number of other components, the solar components, within this project. Kĩw'ũ kuma mũng'etonĩ ũũ kĩnyaĩĩkw'a isionĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ii, na vala ene nthĩ makethĩawa motava kĩw'ũ kĩĩ kuma ioskinĩ. Mũmbe Mũsili nĩ mwene nthĩ na ũla ũkũweta kĩw'ũ kĩĩ ta kĩkatetheesya ene nthĩ kwĩkonĩa na ũĩmi. Nĩtũnakwatie kĩw'ũ, nĩtũkũlya, nĩtũkwatana ithyĩ akina mama tũseũvye kĩkundi, na twaseũvya kĩkundi twĩka irrigation, kana o maũndũ ala twĩka kĩkundinĩ, na yu nĩtũkũlya county ĩtũtetheesye na training, ĩtũetee mbeũ nĩ kana twĩthĩe twĩ na ũmanyi mwĩanu, nũndũ kĩw'ũ nĩtũkwatie vaa kwitũ. Mũmbe nũkũweta mũradi ũũ ta ũtethya ekali ma kĩsio kĩĩ na ala methĩĩtwe motambũka mĩendo mĩasa no kenda kũkwata kĩw'ũ. Na nĩmũneekie nesa afadhili maitũ kwĩsĩla ĩshirikanĩ ya NDMA kũtũetee kĩw'ũ, nũndũ nĩtũnathĩnaa mũno ĩ kĩw'ũ, tũnaumasya kĩw'ũ vandũ vaasa ve kuma kĩlomita 7 to 10. Lakini yu nĩmũneekie nesa mwatũetee kĩw'ũ vakuvĩ, nũndũ nĩkĩũtũtethya. Tũkavandaa mboka na ona indo sitũ ila syĩ vaa within isyũtetheka na kĩw'ũ, na nĩtũkwambĩĩa ũĩmi wa nzũkĩ, nũndũ ona nzũkĩ nĩsyendaa kĩw'ũ. Kwambĩsĩwa kwakwa kwa mũradi ũũ kwavingũiwe mweinĩ wa thanthatũ mwaka mũthelu nĩ minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Soipan Tuya, e mũamba na mũnyanyae wa nthĩ nũmwe Mũandũ Penina Malonza, mũthenya wa kũtanĩa kũkitana na mang'alata kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩswe wodinĩ ya Waita mwaka mũthelu. Mbee wa ene nthĩ 7,000 kuma wodinĩ ya Nguni, Waita, o ũndũ ũmwe na ĩla wodinĩ ya Kyuso, nĩmeũthi ũtetheka na mũradi wa kĩw'ũ, na ũla wakĩtwe nĩ silikalĩ nene ungu wa mũvea wa kũkitana na mang'alata ũsĩnĩ wa Mwania nĩ wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũsĩnĩ wa Mwania, wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu kuma kũya kauntinĩ ya Kitui yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta ĩkala mĩtambonĩ. is as crazy as I am. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyũ na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Doctor Mwĩthya e we mwene wa kwambĩlĩlya wa matukũ 12 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ wa matukũ 13 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, wa katatũ matukũ 14 twĩ Matilikũ kwa Steve Kĩnguu, twĩ Kyambĩo Inn, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 15 twĩ Mombasa, Changamwe, kũthengeanĩa na Jambo Village Hotel, wa katano matukũ 16 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti, ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 17 twĩ Kambũ, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthoke maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa yaitũ ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana na maovisa kuma ũthũkũminĩ wa kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF nĩmatwaĩĩsye syĩkalo sya ũneenany'a kana wosany'a wa mawoni kwa ene nthĩ na ene nthĩ kũya ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ kũneenanĩsya ĩũlũ wa mawalyũku ma NHIF no kana kwosa mawoni na mawendekethyo ma ene nthĩ mbee wa mũtalatala wa the Social Health Insurance Act kũvĩtũkĩthw'a kũtw'ĩka mwĩao mbungenĩ nene. Nthĩnĩ wa syĩkalo ithi, ene nthĩ nĩmeethĩwa na ũthasyo wa kũkũlya makũlyo ĩũlũ wa mũtalatala mweũ na makũlw'a mavikĩĩe kwĩthĩwa mayendekethya na kwĩthukĩĩw'a mawendekethyo moo. Livoti yumanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Nĩ walany'o ũla ũtaema ũkonw'a ene nthĩ no kana mũtalatala ũyũ kũtw'ĩkĩthw'a mwĩao, kũveta mũvango ũla ũnaĩ vo wa NHIF na kũlikya mũvango wa the Social Health Insurance Act no kana mwene nthĩ atetheke na maũndũ ma ũiiti vaa Kenya. Hii sheria ya Social Health Insurance Act imetengeneza Social Health Authority na itachukua nafasi ya NHIF. Chini ya hiyo authority kuna funds tatu. Ya kwanza inaitwa Primary Healthcare Fund. Ya pili inaitwa Social Health Insurance Fund. Ya tatu inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Mũvango ũyũ wanĩtw'e nthĩnĩ wa ilungu itatũ wĩthĩwa ũyuna ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ syonthe, na mũno mũno atetheesya ma maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ ala manaandĩkiwe kana manengeleilwe wĩa nĩ silikalĩ nene. Community health promoters are very important kwa hii Social Health Authority, 'cause hao ndio wa kwanza ukiwa na ugonjwa yoyote kukuona hapo mashinani. Ĩtina wa ene nthĩ kũĩvĩa na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũlati ũyũ, makethĩwa matonya ũkwata ũiiti kĩvathũkany'o na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ ala mamavinyĩĩe isionĩ sya ndũanĩ, na ĩngĩ kũnewa motũĩka kana kũvundĩwa movundĩsyo kũtũmĩa kĩnandũ kĩĩ makaĩvĩa ala matũmĩaa ndawa sya ũmila na mameleilwe nĩ maũndũ ta aya. Kuna wale huko kati yetu ama kwa watoto wetu, watu tunajua wa kijiji, huwa wako na shida ya kubugia madawa, wa kutumia madawa ya kulevya na wanakunywa pia pombe excess, wanakunywa sana mpaka tunasema, "Ah, huyu tunajuanga ni mlevi. Huyu tunasema, huyu tunajuanga ni mlevi." Pia anaweza fanyiwa rehabilitation ama anaweza pata huduma zile zinaweza msaidia aache kunywa zaidi, sawa? Na wale watoto wetu pia wanakunywa sana sana magonjwa ya, wanakunywa madawa ya kulevya, hata hao watahudumiwa. Ni vile tu najua saa zingine tuko nao, lakini unajiambia sina uwezo wa kumpeleka hospitali. Hao ndio tunataka wakuwe wanaweza saidika. Vataĩ maĩthĩwa na monyungunyĩsyo katĩ wa ene nthĩ na mwene nthĩ nĩmethĩwa na ĩvuso ĩseo ya kũkũlya mokũlyo, na kana ala manaĩvĩte ilovia nthĩnĩ wa mũvango wa NHIF sikwa na makethĩwa maitũngĩwa kana ĩngĩ kũlikwa nthĩnĩ wa mũvango ũmwe wa kũkwata maũndũ ma ũiiti. In case hii ipite, tuseme nimelipa NHIF kitu kama 2 years, hizo pesa nilikuwa nimelipa, hii ikipita, zitakuwa recovered ama itakuwa? Mũvango ũsu ũkavĩtũka nĩ mũseo mũno, nĩnatwaa na kadi ila ingĩ ii sya syũnovela, ũnaendaa sivitalĩ sya private, ũkathimwa na ũyũka wĩ ndawa. Kwoou nĩwesa kũthi mũvango ũsu wa silikalĩ, ethĩwa nũtonya ũvĩtũka, ũkatw'ĩka nesa. Wananchi makũlya makũlyo maseo. Tienda makũlyo ala makũlwa nĩ wananchi mekĩwe maananĩ mũno, nĩ kenda kĩndũ kĩĩ kĩtonya kũtethya andũ. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ makeũtia sivitalĩ sya serikali maka prefer private, nĩ kwĩmbwa mathi ku meũkwata services ila maĩle kũkwata. Etha nĩ ũvoo wa kumw'a nthakame metũmwa nza, etha nĩ ũvoo wa visa metũmwa nza, ndawa mũndũ eĩtwa naĩ wakaũe wa nza. Tĩkũlya NHIF ĩtũme mbesa kwa kaunti, nĩ kenda nayo kaunti yĩmbwe yĩ able kũikwĩ sivitalĩ sitũ na kĩla kyaĩlĩte. Yu ethĩwa mũtalatala ũyũ wavikwa mbungenĩ nũtw'ĩkĩthw'a mwĩao, ene nthĩ onthe mekwatiwa kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango ũyũ, na mainewa ĩlungu ya mĩthenya 90 kana myei 3, no kana meyandĩkĩthye nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa maũndũ ma ũiiti. Ni lazima kila mtu akuwe amejiandikisha ama amejisajili na Social Health Authority. Si karibu kila mtu hapa amejiandikisha na NHIF, si kweli? Mmejiandikisha? Ameshajiandikisha. Bado mtatakiwa kujiandikisha tena, ninyi na familia zetu. Najua tuko, nyinyi ni members wa NHIF, lakini vile tumesema, tunatoka NHIF twende Social Health Authority, na mkiwa hapo lazima mujiandikishe tena. Na hizi sheria zote zikipita, na hizi kanuni zote zikipita, mtatakiwa kujiandikisha within 90 days, kwa muda wa siku 90. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Naw'o mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa DCI na ũla wa kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩmambĩĩsya kwĩka ũkunĩkĩli kwa athũkũmi ma silikalĩ ala methĩĩtwe maithũkũma na kwambatw'a ndeve kwa kũtũmĩa mavalũa ma kyati kana fake. Kũatĩanĩa na nzama ya ũandĩkani wa athũkũmi ma silikalĩ nĩ kana mbee wa athũkũmi 2000 ma silikalĩ nĩmakwatĩtwe maitũmĩa mavalũa fake na kũkwata mawĩa moo sekta ila syĩ na ũlũsani kwa kũandĩkana nĩ sivitalĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital, mũvĩa wa mũuo wa nthĩnĩ, na mũvĩa wa mwaki na mauta. Livoti yake Benjamin Mwaka. Mũvĩa ũũ wa kũandĩka athũkũmi ma silikalĩ, PSC, wĩweta nĩũendee kũkunĩkĩla syĩko 2000 sya ũkengani kwĩsĩla mavalũa ma kyati, no kana kwĩkwatĩa myanya ya mawĩa maovisinĩ manene na ngavanĩ sya silikalĩ. mĩvĩa ya ũsesei wa nthĩnĩ, mwaki na mauta, ũndũ ũmwe na imanyĩsyo sya ĩũlũ na ila sya kĩũvundi itongosya listinĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kũkĩlya makũlyo kauta. An officer who has secured appointment or promotion on the basis of fake academic qualification has no integrity at all. Yes, these cases are many, and that is why we are looking at what is the key problem of this issue. One of the biggest problems is that 20 years ago, many countries adopted what you call security proof certificates, where they are marked like the logbooks that we have, they have computer mark. Here in Kenya, until recently, the government printer was still printing certificates that if you get one from River Road and the government printer, you can't tell which is the genuine one and which is not. Mũvĩa wa ĩsalũ DCI wĩweta kwa oyu nĩũendee kwĩkĩa ũkunĩkĩli imwe sya syĩko ii sya maovisaa ma silikalĩ ala me kĩlingisinĩ kĩno. The effects of hiring unqualified employees, it decreases our productivity and performance. The DCI has investigated a total of 23 cases of alleged forgery of academic and professional certificates and those of unqualified persons who are masquerading as professionals in their respective fields. Katĩ wa matambya manene ala ũkava wa kũkitana na ũlũsani, EACC ũweta wosa nĩ vamwe na kũtũnga ũthwii vamwe na malĩ ya kĩilovia ĩla athũkũmi aa makwatĩte ũvathũkanu na mĩao kwa kũtũmĩa mavalũa aa ma kyeti nthĩnĩ wa ĩsoso ya kũandĩkanwa. Anybody that is found culpable will have to bear the consequences of their evil, including forfeiting anything that they gain that they may have accrued over the period of time that they have served under that fake certificate. Ĩtambya ya kũthũima ũandĩkani na mavalũa yĩthĩwa yĩithi na mbee vanene kũtũngĩĩa ndaĩa na mũĩkĩĩo wa kĩsomo kya vaa Kenya, vamwe na wĩthĩanu wa ũaany'o wa myanya ya mawĩa. Why should you get employed not through merit? When we entertain usage of fake certificates, we are entertaining a problem transcending the country. When we start using fake certificates, the message outside there is that don't rely on the Kenyan certification system. People use a lot of bogus certificate. You are undermining the education system of this country, which is currently very reputable and respected. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmendeka kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana namba ya amanyĩw'a ala manekalĩle mũtiani wa KCPE nĩmathi nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩwe mũũngamĩi wa sukulu wa, kana mũũngamĩi wa sukulu wa Mĩkũyũnĩ Secondary ũla wĩ kaũntinĩ ya Makueni, ũla ĩvindanĩ yĩu wavikĩa kwĩthĩwa inengane tũtaũlo twa mwei na tũla twĩnenganĩtwe nĩ ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko. Livoti yake Ken Mũlinge. Aineena na andĩki ma maũvoo, Gabriel Kisiula nĩwaumbũla kũvikĩa oyu vakuvĩ amanyĩw'a 50 ala manĩtĩtwe sukulunĩ ũũ wa Mĩkũyũnĩ Secondary kwĩyũnga na kĩlasi kya Form 1 mayaaĩsa kũvika. Vaikonany'a kĩĩ mũno na kumana na ũkwati wa nthĩ wa asyai ma amanyĩw'a aa. As to date, we have an enrollment of 207 Form 1s in class. As I'm talking, they are in class. 103 boys and 104 girls. We want to acknowledge that the parents have been coming with a lot of cries, saying even getting the necessary, like the uniform, even just the normal preparation, that is, buying for them the items that are required when a student is reporting. It has been a challenge, and we understand it is because of the economic times that started the year 2023. Yĩĩ yĩ ĩkinya ĩla yĩendee ũkũsũa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, vala amanyĩw'a kauta ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũvĩtu mataaĩsa ũlivoti sukulunĩ sya secondaries. Vala ũũ now'o mwaka wa mũthya kwa amanyĩw'a kwĩyũnga na Form 1 kumana na kũvetangwa kwa ũlany'o wa kĩsomo wa 844 na kwoseleelwa kwa ũla wa CBC. Kisiula wenda ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a ũnatiwa ĩtina kwĩyũnga na Form 1. O ĩngĩ, ii syĩ nzikayonĩ sya silikalĩ kwongela ũtalo wa andũ ala asomu na kũkitana na kũlea kũsoma, nzaa na ũkya. The challenges are not yet over, that we have some students that are still at home, and the problem is finances. not because the parents don't want them to be in school, but because finances are a challenge. This is an arid land. The background is very challenging. Even to get food on the table from the around is a big challenge. But this time, because the year has been a bit favorable and the rains came, we want to believe it is going to be different. We want to accept that parents will play their role effectively. And us as a school will put the students in school and will teach them and cooperate with the parents that we will help where necessary. We are appealing to any stakeholder and we are appealing to parents that are at home with their children. Mikuyuni, we have space, we have room, we have classes, we have desks, we have seats, and we can help possibly where we are required. Kĩsyũla aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye sesũ ya kũnengana tũtaũlo twa mwei kuma ovisinĩ wa ũla waĩ ngavana wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, kwa amanyĩw'a onthe ma eĩtu sukulunĩ ũũ wa Mikuyuni Secondary. Vala amanyĩw'a aa mathokya ĩtambya yĩĩ na moko elĩ maiweta ta kĩũmatetheesya kũsoma na mũuo o na ĩla me ĩvindanĩ yoo ya mwei. Shukuru Mike Sonko kwa jinsi ametuletea sanitary pad shuleni mwetu. Wacha Mungu ambariki, tutaendelea kuwa shule siku zote. Wacha Mungu amuonekanie. Mshukuru Mike Sonko ametupea sanitary pads, zitatuwezesha kukaa shuleni tusome kwa bidii. Sasa hivi tuna feel tukiwa comfortable. Namwambia thank you. Hawa watoto watakaa shuleni na wataendelea masomo bila kuwa na woga, bila kuwa na wasiwasi, na wataenenda nyumbani kusumbua wazazi kwa sababu umewasaidia. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa Mikuyuni School, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake President William Ruto yu easya nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwaka ũmwe mũthelu, silikalĩ wake nũvĩndũĩte maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ kwa kũtũmĩa tekinolongyi kwa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Ruto easya ailika ũtongoinĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ũla wakwatĩkanaa kwĩsĩla mĩtandao nĩ kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100, vala ũkũweta ĩĩ nĩ ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila wĩanĩsye ũtongoinĩ wake. We also have deployed 107,000 community health promoters to serve in every village in Kenya, attend to citizens at their homes, capture diagnostic data with digital devices, and supervise medics using mobile phone. Recognizing that the efficiencies of technology extend beyond speed and security to inclusion, transparency, and integrity, we are now finalizing the process of enhancing e-government by digitizing all government processes and automating public services to make them accessible to all citizens. In the last one year, we have digitized government services from 5% to 80%. The plan is to make government 100% digital by the end of this year. From the difficult conversations Kenya had at the advent of our digital revolution in 2007, we have fully embraced the brave new world of digital governance and service delivery, together with all the benefits it brings. There is no doubt that changes, threats, and dangers exist, as they inevitably do in every field of human endeavor. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩyoonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla wonengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo.